Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tag kis no sawv ntxov rau mus dib qaib na, tab sis mas qua deb li deb xwb. Ib tug qua pem nqa roob no tuaj lawm. Ib tug qua pem no tuaj, pem nqa roob nej pom kawg no tuaj na. Tam sim no tseem pom ib tug qua qua tim hauv no tuaj na. Tab mas deb kawg thiab, qua hauv cov qhov ntoo no na. Qhov rab daj hauv cov qhov ntoo no na, qua kiag hauv no tuaj. Qua kiag hauv no tuaj na. Qua kiag tim cov qhov ntoo daj daj ntawd tuaj ntag. Ib tug qua pem no thiab na. Qua deb kawg qaib no na. Qua pem no na, pem qhov hav sau nkaus pem qab ke no na, qua kiag ntawm qab ke no. Tus pem no mas laus laus na, tus pem no mas yeej nyob tsheb no los lawm. Tus pem no los kuj nyob tsheb no los thiab na. Ho tus tim no mas laus mos xwb. Nyuam qhuav no qua no xwb na, tus tim no na. Tim hauv no, qhov qab teb luaj no ces kuv tuaj cuab tau ib tug hauv no na, hauv qhov qab teb luaj no. Pw kiag ntawm cov xyoob, pw kiag tsob xyoob no na kwv tij na. Pw kiag qhov xyoob no ces kuv cuab kiag tom no ntag, cuab kiag tom qhov no ntag na, ces nws ya plhawv tom no tuaj ces teb no mag kiag hauv no ntag. Hauv no los thaum ntawd kuv tuaj muaj ib tug kuj nyob hauv no kiag, nyob kiag hauv tsob pos nrhav ntag. No kwv tij, ib pliag saum no kuv tso kuv tus qaib dib peb saib na. Tso kuv tus qaib dib peb saib, kuv nyuam qhuav yuav tshiab tshiab los xwb na tus qaib dib no na. Nyuam qhuav coj tuaj dib no xwb, tab mas tuaj ces tso qua ces qaib qua teb deb kawg tim u li. Nkees mus heev na, tsis mus na. Tag kis no kuv tuaj phoom ib teg ya tas lawm ces tsis laib cuab ces rau tsev xwb, lwm zaus mam tuaj dua na kwv tij na. Peb sib ntsib no na, ib pliag kuv mam thaij kuv tus qaib dib rau peb xauj na, tawm tus qhov rau do tso qhov no fab dhau na.